Kampana. Napalabas. Pinalpaliwlatan ni Daniel ti pasdek ang nakakitaan na iti dua a lalaki ang mapagduaduan ti langada. Tamken daytoy nga isuda ti responsable iti pannakatakaw ti balitok akalis ken siburium. Madandanagan met ni Nana Salome takanayon nga agpukaw ni Daniel ket malumpayen no agawid iti balayda. Iti sa Balya Bangir, binilin met ni Senyor Pasito ni Max nga damanen ti sabten dagitoy a kontrabando iti pantalan. Dagos nga rod ang nagtungpal tinaud-udi. Iti daytamot lagun daway linukatan ni Daniel ti bag ti amana. Ket nas daw daytoy iti nakita na. Gaputa naglaon gayam iti wig ken dat dumapay ang maararamat para iti panagispya. Iti met restaurant kinasarita ni Maria ni Romana. Ita gagayem denggen nyo tituloy iti nobela tayo na pauluan. Kampana! Kual? Saan mo kumaatagidaksen kinaibagak, Romana? Amunak matan no siyak ti agsasa, oh. Uwan, Senyorita Maria. Maawata. Nasayaan nga rad no kasta. Basta agtrabaho kalatan dito restaurant. Noan niya ti pangibaunakan ka, iso ti aramidan. Matungpal, Senyorita Maria. Saan matkit di anadagsan dagiti ipatrabaho kan ka, Romana? Amok akabaanam. Sana bale, tadakkel mat ti itod ko kan ka asweldo. Imbagla ang makatulong iti panagadal mo. Senyorita. O ala, agtrabaho kan. Kat mapanak matan iti opisinak diti restaurant. Asikaswan nyo ana imbag dagiti customer, ha? Uwan, Senyorita Maria. Kumusta mati pa nagtrabahom iti restaurant ni Maria, Romana? Nasaya at matnanang. Kabailam ka di ti agtrabaho, kabayatan ti panagadal mo, anak ko. Di kay madanagan, nanang. Kabalak ti amin. Aramidak da ito'y, tapnosan kayon amarigatan pa'y amang paadal kanya. Basta di mo lakit di baybayan ti bagim, Romana. Nang runa ti salunat mo. Uwan, nanang. Kumusta mo't gayam ti panakilangan kan ni Maria? Apaya nagsennaay ka, anak ko. Anya ti kayat asawan ti panagsennaay mo. Awan, nanang. Saan nyo latan nga ikaskaso ti panagsanaay ko? Sigurado ka, Romana? Uwan, nanang. Awan di sa bala kay papanan ti panagsanaay ko. Rabiin, ngam saan pa'y laan nagawid ni Daniel? Kanayon latta na kasto iti araramiden na. Kanayon na kapag dandanagan. Binagaakmatan anumalpas ti klase na. Agawid ang adagos. Ay, talaga nga awanan ti dangdanggan ni Daniel. Manipod pimusay day di Mauro. Saanin ang matatao dito'y balay ni Daniel? Nana? Addan ti anak ko. Daniel, narabyan ka man na nagawid. Pasensya kayo, nanang. Adala ngamin inaramid ko iti pagadalan. Iso ang narabyanak ang nagawid dito'y balay. Sigurado ka iti ibagbagam? Saan ka di nga imbagak maten kan ka adikan agpakpakarabi nga agawid? Nanang, Kanayon latta nakasta ti iras-rason mo nga adda inaramid mo iti pagadalan. nanang, Kanayon ti panagdandanag ko no awan ka pa'y diti balay. Ammumet nga adon ti managdakdakas ita apanawan. nanang, imbagak mutan kada kayo. Awan tirong bang pagdanagan nyo kanyak. Agpada kayo iti daydi amam amar marapokaw. Saan kayo nga agtaltalinaed iti balay? Nanang, Adalaman ti rabi. So ajakpat siya na naggapu ka lang iti pagadalan nyo, Daniel. Ala, agsukat ka nga rudan, tamang rabi ikan. Parikot ko ita ni Daniel, Padre. Apay Salome, anya ti aramiden ni Daniel.
Kanayon nga agpukaw. Saan nga agpakpakada kanyak no adda papanan na? Anya? Saan mo tasigod akas ti anak ko? Nasingpet ni Daniel. Kanayon nga agpakada kanyak no adda papanan na. Salome. Kanayon ti panagdandaan agkuno awan pay la ijay balay, padre. Kas itay agsapa. Saanen ang nagarmosar? Pimanaw latan. Anya? Kabayatan ti panangan na idirabii. Saan ang matagtagari? Anya nga tanti mapaspasamak ka ni Daniel? Saan mat asigon akas ti ugali na? Wen nga rod, padre. Manipod pimusay day di Mauro. Nagbaliw matan ti ugali ni Daniel. Diyos ko. Anya nga tanti mapaspasamak kan kwa na. Tauray no umay dito'y simbaan. Kanayon ang maikulkulong. Nagadayo ti nakaiturungan ti imatang na. Padre, Nadlaw kumutten ti panagbaliw ti ugali na sa lumi. ipatpataglaunay ni Daniel ti amana, padre. Nalabit nga iso ti makagapo ti panagbalbaliw ti anak ko. Wen sa lumi. Iso abantayan tayo na imbag ni Daniel. Tamang anuan niya ti pangpanggapan na nga ramidan. Wen, padre. Sa anak ang nagkurang anang bagbagakan ko, ana. Ang supringan na matlata dagiti pamagbagak. Ala, di ka madanagan sa lumi. Kasaritak ni Daniel. Saan ang nasaya at ti kastoy nga aramidan na ita? Daniel, madlaw iti lang nga makaslan na puypuyatan ka. Ha? Anya ka diti magpaspasamak kan ka. Nakaululimak ka madten. Anyat pang panunutam. Awan. Awan, Romana. Sigurado ka, Daniel? May kawak lang amin, takanayon mo na nakaululimak ka. Nagadayo akanayon din nakaiturungan ti imatang mo. Romana. Sungbatan na kuma, Daniel. Saan nagakangay titigtig na mo ita? Anya ka din di mapaspasamakan ka, ha? Di naklutan ikas kaso, Romana. Anya asaan? Gayam ka. Iso ang maapektaran na kitisaan mo pa nagtimtimot. Romana. Manipod bimusay day di Tata Mauro. Nagbaliw mo titigtignay mo. Saan ka mag-asigo na kasta, Daniel? Ha? Kita ang itatilangam. Madlaw ana puypuyatan ka. Di mo kumamot baybay antibagim. Romana. Doon yaman day tapag parparikutam ita. Saan ka kumaapaatiw iti marikrik ng asaan di tabarukong mo? Romana. Di ka madanagan? Adda kami kanya Alfon agayang mo. No kasapulam ti kasarsarita tapno malaganan lakit di tibarukong mo. Sidadaan kami amang dingay kan ka. Romana. Daniel, saan ako nagbayag ang magisarita kan ka? Mapanak manan iti klasik itang aldaw. Tandaan ang dagiti imbagakkan ka, ha? Adda kami laan dito agagayim mo amang dingay kan ka. Day tama tinadlaw ko ni Daniel Romana. Sana ko ngayon masidog ita sa sarita kayo. Alfon, nalabit nga adda parikot ni Daniel agayam ta. Saan magkan ang matagtagari? Nalabit a pang panunutan na pala tinapasamak iti day di Tata Mauro. Sa baling agpaisun titigtig na ita ni Daniel, Romana. Saan na kasi itisigod ang nakaragragsak? Alfon, madandanaga na kiti mapaspasama kita kini Daniel. Kunak no naaklon na amin ang tinapasamak. Gamsaan pa'y matgayam. Madlaw ititigtig na ni Daniel. Asaan na pala maaklon ti amin? Manon abulan ti napalabas. Yung nagtali na idlat tayo ti panunot ni Daniel.
Akayat nang ibalos ti inaramid da iti day di Tata Mauro. Alfon, Maawatak mo't kiti trick na ni Daniel na panagibalas. Nung kasano nga aramidin na dayta. Ket ultimo dagiti pan nakabagiti lintag. Saan da pa'y lang amo ti kinasya sino ti kriminal? Dayta pa'y ti amo karason. No apay ang nakaululay magita ni Daniel. Oray ti pan nakatakaw ti balitok akalis kan si Buryom iti simbahan ti San Felipe. Kaya't namat aduktalon no sino ti nagtakaw. Tilangan rumbang nga aramidin ta. Kasarita ta na imbag ni Daniel. Kanayo na palagipan ta. Asursuruan na tagbalin anatibkar. Wan Alfon, day ta tirumbang aramidan ta iti gayam ta. Uwan gayam Romana. Nanalpasan ti klasem. Siya kung ti mangitulod kun kay Jubalayo. Wan, nalpasan ti klasik. Ngam, sa anak pa nga agawid ita iti balay. Ha? Mapanak pa iti restaurant ti Manang Maria. Ay, uwan gaya man niya. Nalipatak mo tin nagtrabaho ka pa'y gaya mo di restaurant ni Manang Maria. Mala, itulod ka nga rudan di restaurant. Max, jak kayat ti panangkit kitam kanyak. Kabayatan ti panang punas ko kadagiti tugaw diti mansyon. Anya? Ha? Nasiputak ti matam, masyak tigit kitam. Ha? Hindi kita type. Anya? Hay, oray no may saakla amot tsa diti mansyon ti pamilya Salvosa. Amok at agpilay iti lalaki. Anya ka din ti sasawa mo usang? Oh? Ha? Di ka man agin ko na, Max? Ha? Amok akursunada nak. Gaputa nagpintas. Kan nagsiksayak. Iso akit kita anak kabayatan ti panagtrabaho. Usang, sumardang kan. Di mo ti sasawa. Hoy, Max! Agpada tala ang amatang tangdanan, Iso ajak kayat tikasken ka. Gaput agpada tala ang amamirmiraot. Anya? Iso adi nakita-kitaan iti bangbangir. Tauray anya pa'y ti mapaspasamak. Ha? Di... ha? Paltaw! Mabutong gamot lagayam iti baltog. Ay, apay ngayon kasam ti paltog mo, Max. Anya ti aramidam kanyak. Nguti ka pa'y sumardang nga sumanaw. Dahito yun paltog ti kasaritam. Ay, Oh, anya? Sumardang ka na sumanaw usang? ay, uwan, Max. Sumardang akon. Ay na, naglaad lang arudan. Naglaad pa iti ugali na. Ti ammo na nga takot. Nagbutengak iti panangikasana iti paltog na itay. Osang! Asino ti kasarsaritam? Ha? Awan, Senyorita Maria. Anya nga awan? Kat itay ka pa'y laapal-paliiwan at tumanabutob dito'y pasilyo? Ha? Ay, dayjay ngamin amax, Senyorita. Oh, apay ni Max anang sukon itay kin ni Papa dito'y mansyon? Jak ngamin kursunada ti panangkit kita na itay kanyak nga agpumpunas kadagiti muebles. Anya? Ammo kakit kita na tilangak anak kadumog. Kabayatan ti panagpumpunas ko. Ti ammo na nga takot kursunadak mag. Anya? No way mat Hindi ko siya type. Ang pangit-pangit niya. Anya ti plano yu itang aramidan, Senyor Pasito. Sana natuloy ti panang sabat mi iti kontrabando. Ijay pantalan iti rabi. Inawagan ni Isuda ni siya na saan na matuloy ti shipment ti kontrabando di pantalan. Ta sinigurado ni Isuda na awan ti mapasamak na riribok. Senyor. Sabagay, husto ni Isuda. May mayatin ti agananad nga mitisan. Ado na kwarta ti mapukaw no agkibaltang ti amin. Senyor. Basta orayan laingan ni tayo ti awag ni Isuda.
Aguray lang nida tayo itinapintas na gundaway, tapno maalan nida tayo dagiti kontrabando. Wan, senyor. Sa dino nga ro ti papanan tayo ita. Sa dino pa'y kuma, Max. Dumagas nida tayo simbahan ti San Felipe. Amumatan ni si kati ugali ni siya. Senyor. Mapan ni siya kiti simbahan. Tapno agkararag, kan kasarita matan ni siya ti Cora Paroko. Senyor. Nasken na may pakita ni siya kini Padre Burgos na nasayat ni siya na tao. Iso na mapan ni tatay simbaan, Max. Oh, nakaawag ka man? Saan ka pa'y akasapulan ita? Iso adinak pa'y lasingaan. Anya? Napatag-abanag, di pa kitam kanya? Anya nga minday ta napatag-abanag ngay bagbagang. Siguradon lang ang magusto. Tanusan, dakas ka kanya. One, basta lakit di magusto ako naklangarudan. Diyak kayat ti dagulit. Ipakitam tulangan kanyak iji restaurant, tagturong ako ni Chay. Bye! Senyorita, asino dyan kinasaritam iti cellphone mo? Nangagkumat dyan nagsaritaan niyaw. Nga adda na patag-abanag nga ipakita kan ka dyan imawag. Mabalin ka di osang? Saan kan amakibiyang iti saritaan me? Ha? Ha, man nakibiyang kalaunay. Tiket di aramatak amapan iji restaurant ti asikaswam. Ay, naisagana kun senyorita. Awitem langan dagiti kasapulam amapan iti restaurant. Anya? Apay asyak ti mangawit, osang? Siyak ti amom ng pagawitan nakit din? Ha? Ala, sumurot ka Eh. kanyak iji restaurant, tasi ka ti mangawit amin akasapulak ijay. Ay, ay, despensa may, senyorita. Kunak ngamin no dinak itugot iti restaurant. Iso anak ko asikalaangan ti mangawit kadagiti kasapulam. Awanen ti adupay asao. Ay, Ay, magagaran ako na makakita iti napatig abanag nga ipakita kanyak ti kinasaritak iti cellphone. Anya tinapatag abanag akayat amakita ni Maria. Gagayem di uliwayan na denggen, tituloy tinobela tayo na paulwan. Kampana! Nobela, ken iti direksyon ni Isagani Yalong Bolyeser. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Kampana! Agyaman kami itingkay panang tarabay.